Иугонд Уӕрӕсе Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон агъоммӕ раарфӕ кодта ветерантӕн. Нацисттыл фӕуӕлахиз уӕвыны сӕраппонд чи фӕллой кодта, уыдонӕн радтой лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын сӕрмагондӕй загътой бузныджы ныхӕстӕ. Партийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой 68-аздзыд Александр Черкасовы. Хӕстӕй бафхӕрдта 40 фыццӕгӕм азы. Авд азы йыл куы цыди, уӕд ыл минӕ схӕцыд. Афӕдз хуыссыд рынчындоны, фӕлӕ уӕддӕр инвалидӕй баззад. Раарфӕ кодтой Хайманты Зембатӕн дӕр. Хӕст куы райдыдта, уӕд ыл фондз азы цыд. Фронты фӕмард йӕ фыд. Иугонд Уӕрӕсе бабӕрӕг кӕндзӕн ӕппӕт ветеранты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны сты 47. Цӕрӕнбон берӕ дӕр фӕгготӕ, дуйней ба куддӕр сабура, уӕлахез ба ма ходзимӕ, гьӕуӕдта никкидӕр ма игъӕлдзӕгдӕр уодзиан ма мин арфӕ кӕнун, хуарз игъӕлдзӕг рӕстӕг уобӕл кӕнӕд, еумӕ нӕбал кӕнӕд игъӕлдзӕгдзийнадӕ. В первую очередь хотелось бы поздравить всех защитников Отечества с наступающим праздником. Это всех ветеранов, всех людей, которые исполняли интернациональный долг за пределами нашей страны. И в настоящее время те ребята, которые находятся в зоне СВО и защищают нашу Родину, стоят на защите рубежей ее.